Gagauziyanın yaşayannarı kalmadılar bir tarafta da karşıladılar Ukrainadan gelenneri yardımnarlan. Avtonomiyada bu insannar için birkaç maasuz merkezdä yardım veriler. Onnarın birisi Komratta bulunêr. Мы их информируем, помогаем с транспортом. Kasabanın kultura evindä biz kurduk bir merkez, neredä biz informaţiya vereriz. Telefon kompaniyaları verdilär bizä sim-kartaları, angıların yardımınnan gelennär yakışêrlar telefon açsınnar Ukrainada kalan senselelerinä. Связаться со своими родными, которые находятся за границей. Bu merkezdän kaarä kasabanın primariyasında bu insannar için toplanêr her türlü yardım. İsteerim sölemää, ani gelerlär onnar, pek çok insan. Hem dä onnar gelerlär diil bir, iki, üç kişi, ama gelerlär uşakların uşaklarınnan, dokuzar kişi, 12 kişi gelerlär. Hem dä onnarda pek çok var zorları, yardım olsun sabun, yıkansınnar neylän, silinsinnär neylän isteerlär. Da bän sevinerim, ani bizim Komratta yaşêêr ölä insannar, ani yardımcı insannar. Gelerlär, ama sorêrım, nicä söleyin sizin familiyanız, deer. Biz sölämeyecez bişey, biz ne var üreemizdä, te yardım ederiz, neylän var nicä yardım etmää. Ama taa çok söleerim imää tarafı onnara vermää. Getirdi bir-iki kişi pak imää tarafı, no beki getireceklär taa. Zerä ikinci gününcä biz burada açıldık. Bän sanêrım, ani pek zor vakıt geldi hepicinä, ama bu insannar, ani geldilär Ukrainadan, onnara taa da zor. Zerä onnar yanına alamadılar ne para, ne imäk, ne giidirmäk. Da tölä te biz yardım ederiz, nicä var nicä yardım etmää. Albina Moldovaya geldi Odesa bölgesindän iki küçük oolunnan. Annadêrlar, ani vakıtlan çıkmaa Ukrainadan etiştirdilär. Город Измаил. Вчера мы с детками выехали. Границу прошли довольно-таки быстро, нас не задерживали, выпустили. Biz İzmaildan geldik. Dün etiştirdik çıkmaa Ukrainadan. Büünsä bizdä kurşunnamaa başladılar dolayları. Biz bulduk er kendimizä, ama geldik burayı, bekim yardım edeceklär. Bizä lääzım yorgan, yastık. Saa olsunnar yaşayannar, ani kablederlär bizi. Şükür ederiz herbirinä. Если какая-то помощь нужна, все, не отказывает никто нам, все помогают. Мы, когда уезжали, всё было спокойно. Biz açan kararladık Ukrainadan çıkmaa, orada hepsi usluydu. Bän özledim evimizi hem senselelerimizi. Gagauziyanın kimi kasabalarında hem küülerindä büün işleerlär Ukrainadan gelenneri erleştirmäk merkezleri. Onnarın birisi Kongazda. Вместимость данного центра 100 человек. Burada var nicä kalsın 100 kişi. İnsannara veriler imäk, ruba, onnara deyni yapıldılar hepsi koşullar, herersi sıcak. Bölä merkezlär var Kıpçakta, Kazayakta, Valkaneştä hem Çadırda. Поэтому людей, граждан Украины, есть где принимать. Gagauziyanın yaşayannarı büük saygıylan danışêrlar ukrainalıların kahırına. Gururum onunnan, ani bizim yaşayannarımız pek sıcak kablederlär bu insannarı. Pek aktiv bu iştä gençlär, angıları pek çabuk herbir işi yapêrlar. Topladılar malları, ruba, ilaç hem başka önemli tertipleri. Kablettilär insannarı evlerindä. Başlayarak küçük ayın 24-ündän Ukrainadan Moldovaya girdi 70 bin insandan zeedä. Alöna Terzi, Vladislav Tabaçuk, Mariya Kazaku, GRT Haberlär.